Parfait. Ça c'est bon. Ah, moi ça part à droite. À gauche? Ouais, on descend à gauche, il est dessus. Ok. J'avais 18 ans. 3 en plus. J'ai la 4. Wow. J'ai essayé. Bien joué. Ah, je l'ai eu. Là c'est bon. Merci les gars. De toute façon ça va rendre dégueulasse. J'adore. Les gars c'est la célébrité. Oui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Retour médic. Ils peuvent aussi être sur le talus derrière, donc fais gaffe, t'exposes pas. Garde ton couloir de tir. Je vais faire gaffe au talus. Il y a un mec au talus déjà, tu vois. Deux, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Retour. Out. Out. Ouais, il a déclaré. Out. Un, deux, trois. Retour. Grenade. Ok. Retour médic. Retour. Demandez à Kiki qui surveille au-dessus, qu'il n'y a pas une tête qui dépasse. Oui. On va essayer de passer par la gauche. Oui. Kiki, t'es chaud? Out. Out. Désolé.
J'ai voulu faire un petit pont. Retour. Je crois que c'est 10. Retour. Retour au jeu. Quel game, à la fois de la soft, à la fois un peu. Elle marche, je pense c'est bon. T'as un décompte? Ouais, 8, 9. Ouais, c'est parfait. Oh, je vais passer à la ligne.